Înşallah ma daîma şerefê şima, heq huqûqê şima, rindî û selametîyê şima, exlaq şima ma wazenî. Ma kenî ay ra tikî merdim estî, belkî ino wezîyet rind nêvînenî, îtîraz kenî, tenqîd kenî. Wellahî eger yin vatişî yin rind bên, ma ra rindêr bên, eger wellahî şima rê fayde bamên viraştiş, fayde ci bibên, şima biresên saadet selamet, wellahî ez jî yin dima şîni, vatişî kerdên, wellahî êr ma dîyon 50 serr o, çiqa alim estî, mela estî, şêx û beg estî, çi esto, ma nêdîyo. In wezîfe kerdo, ma jî wiriştî muxalifî wezîyetî yin, ma cebe guretî nê wellahî. Çira? Ma zonî, yanî ino nan wezîyetî yin, yanî yo selametî şexsîyetî yin, kar menfeetî yin, dinyayî yin. Bi a xusus hereket kenî. O daîma dinyayê xwu ci rê fedakarî nêviraştî. Çîkî xwu di şima rê fedakarî nêviraştî. Daîma en fedakarî şima ra waştî. Şima bi şima dinyayê xwu jî temîn kerdî. Her çî xwu bi şima temîn kerdî. Nê wellahî ma ci rê bi çîkî xwu şima ra temîn nêkerdo. Tu heq huqûqî şima ma paymal nêkerdo, nêroto. O şerefî şima, heysîyetî şima qabî dinyê xwu ma hesî xwu nêkerdo. Ay ra ma zonî êro ma ra zêdêtir rindîyê şima biwazo a merdima ez nîvînena heqîqeten. Yanî nîvînena. Mi bidîn wellahî mi vatên. Lakîn ez anîyena, zaf estî. Ço bi heqîn dinyê şima, rindîyê dinyê şima biwazo. Axretî şima biwazo. Saadet selametî şima biwazo. Heq huqûqî şima biwazo. Mi nîdîyo. Ê xwu wazên. Eger mi bidên, ez jî tabiîn bînî. Pîya şima ma şînê. Persê yin dima ma şîn. Lakin çin o. Ay ra yin ancî ino wezîyet dinyê xwu rê zerar vînenî. Wezîyetî xwu rê zerar vînenî, tenqîd kenî. Vanê inî, lakin zira, tenqîdî maneyê çin ya. Yo von, inê delî, daîma milahezê dinyê xwu nêkenî. Ino merdim kam embazî yin di bi ku dinyê şin zira wele, nê. Ma delî nî, ma aqilî. Paştê xwu ma bi Homê besto. Ma bi emr îradê Homê hereket kenî, şerîetî peyamber dewam kenî. Ku ma wazenî, di dinya de, di axiret de, di huzurê Homê de, di huzurê peyamberê Homê de, di mehşer de rezîl ruswa nîbî, o şima jî rezîl ruswa nêkir. Ma waştî şima o. Ma eno wezîyetî şinî. Nê ma dinyê çoy da bi dinyê xwu. Ma nê heyatî çoy da bi heyatî xwu. Ma daîma vernî her kes. Şima vînên, wellahî her çî di vernî şima da. Yanî çi çî ki ez vernî şima di nîya. Di îbadet di, di her çî di ma vernî şima di. Di merg di, di zerar di, ziyan di, her çî di. Ma vernî şima di ki çî estî. Bêrê mi sarê şima pê remê estêne manena, ez ancî nêtersena, ancî eno xizmetî xwu şima rê kena. Na ay ra şima bi mi îtîmad bikirên, persî bîn qebul mekirên. Heçî çî ku eger guno bû, şer'en guna bû, ez ay çî bi şima nêdana kerde. Çî ku qanûnen şima rê ceza bêro, şima rê felaket bêro, şima mesûl bike ay çîyan jî. Nê şima teklîf şima kena, nê jî dana vernê şima. Ez ay jî nêkena. Ena ay çî ku mesela faydê dinyê şima tede esto, axretî şima tede esto. Ez ay çîyan şima rê vana, o eno ezîyet dana xwu, mehnet dana xwu. Çî ki şima ra jî teleb nêkena, wele bi çî ki jî îhtîyacê mi şima çin o. Homa Teala daw, ewil mi Homê ra Teala vat, eger ti mi muhtacî alem bikî, ez ti rê xizmet nêkena. Lakin wextê ti mi muhtac nêkerd, xezîneyê ti pirî bidi min, ez muhtacî çoy nêbî. Destî min çimî çoy di, malî çoy di wa nêmano. In wezîyet bidi mi, ez ti rê xizmet bikî. Wî jî tawa ez ti rê kena. Ay ra mi vat, şima kirdan ra, min kirdasîyan şarî bîn xizmet kerd, 30 ser, 20 ser, peynî de hezê mi nêkerd. Min yin ra elaqê xwu birna, mi vêrê xwu da şima kirdan. Ina ay ra ez vazena, ez vana, Homay Teala mutleqa in Îslamîyet, in dîn zahir ken, qewî ken û xalib ken. Ina ay ra bêrên şima jî, Homay Teala lîyaqet daw şima, hewes daw şima. Ino hewes, in lîyaqet Homê daw şima. Çoy nêdaw şima. Nê menfeetî dinya de ino we amî şima de esto. Çik şima de çin o. Nê cebrêk esto, nê fayçîk esto. Sirf Homay Teala yo hewesêk eşto qelbê şima. Hewa şima de viraşto, şima bêhemdî xwu, ey bêhemdî xwu yena îta, ma inka îta hazir bî. Manê enê jî a, Homay Teala ma rê rindî wazeno. Wazeno ma bikiro xizmetkarê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nasirê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nimûneyê dînî xwu. Ina ay ra Homay Teala wazeno, ino ma rê miyeser kerdo, vanî ma hana pê amê, pêser, cinîya, camêrdan, titî, her çî. Lakin di ene cê di nê menfeetî ma dinya esto, nê hewes û nê zewq û sefayê dinya tede esto. Ma vajî ma yê amê qabê zewq û sefayê dinya çî ki aş tede çin o. Sirf homatî tede esto. Ene homatî jî Homay Teala daw ma hewesî. Ene ay ra yo nîmetêkî pîl o, yo elametêkî pîl o, yo şansêkî pîl o, û xayekî pîl tede esto. Ino jî bi zeman, yo rojêkî nêbeno, bi zeman ino Homay Teala nîmetanê xwu ma rê îhsan keno. Ez ay rê vana, heçî ki çî ku ez şima rê vana, zê mi bikirin. Çî ku şima keynî mi ra persên, ez qaw şexsîyetê xwu şima rê nêvana. Mi va, îhtîyacê mi bi çîkî şima çin o. Ina ay ra wextê şima çîkî faydeyê şima tede bibo, mi ra persên. Ez vana mi dima bêrê nêkî, mi kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu dima bêrê. Nêvana mi dima bêrê. Kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu mi dima bêrê. Çira? Ez kar menfeetî dinyê şima, axretî şima, şima ra rindîye zana. O netîceyî zana. Ino wezîfe jî Homay Teala her zeman de yo merdimêkî wezîfe dano ci, ha cîhet Îslamîyet bo, ha cîhetî kufir bo. Dano ci. O wextê wi a wezîfeyê xwu di kufir di vêrno, dewam keno. Di Îslamîyet di bivêrno, dewam keno. Ina wezîfe do. Eger ez di xirabî di bikirî, an jî dewam dano kerdiş. Ez di rindî di bikirî, an jî dano kerdiş. Lakîn eno wezîfeyê xwu xizmetî dînî di dewam dana kerdiş. Xizmetî şerefî şima, xizmetî dînî şima, namûs û şerefî şima, heq û huqûqî şima di sarf kena, mi daw vêrnê şima. Çîkî şima rê nêwazena. Sirf şima xeberê mi bikirî, xeberê çoy meke, bi çoy mexapîn. Wellay ma heta nika çoy nêxapîne, la wellay şima ez vînena, şarî bîn zaf şima xapîne. Ha mela bo, ha şêx bo, ha axa bo, ha beg bo, şima xapî pê. Tay wellay heta enka ma şima nêxapîno meydan de. Ma eger şima kam xapîno, ez vana wirdê, vajê tu mi xapîno. Şima ma xapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. E tu vajî, belkî tu vajê, e ma xapê nê, wellay ma şima nêxapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Bi fedakarîyê xwu ma vanî ma şima nêxapîno. E ma şima bixapînê, ma dinyê xwu nêdê. Ma gunê xwu nêrişnên, ma banê xwu, kê xwu pê xirab nêkerdê. Eger ma şima bixapînê, ma nêkerdê. Lakîn gerekî şima enê teqdîr bigirê, şima nêxapîno, ma eno şekil de şima rê selametî dînî şima waşt. Şima rê vat, selametî axretî şima waşt. Şima rê vat, dinê şima waşt, şima rê vat. Lakîn eno vatiş ma ser giran bî ma. Bî sebebê heyatî ma. Ma ancî apê dî şî. Perwa nêkerd. Bî sebebê temamê mal û milkî ma. Her çî ma şîyo, bi sebeb eno xizmet ku ma şima rê va, bi sebeb ena xizmet şîya. Lakin ma ancî anêgêrî pîşman nîbî, ma dewam kên. Ina ay ra ma von, nîbo şima ino wezîyetî ki ez şima rê vana dewam kena, bi çoy mexapîn. Nê wellahî. Mala ben wizan, şêx ben wizan, ben wu bizan, çi bibo wizan. Nê wellahî rindî ena, en rindî ena. Selametî ena. Eno şima xelesneno. Hem dinya şima xelesneno, hem axiret şima xelesneno. Ina ay ra xeberê yi mekirin. O wellahî eger ilmî yin, îtîqadî yin, fedakarî mi ra zêdî têr bin, mi ena qal nêvatê. Lakin ez inin temam te, ez 26, 7 serr o ez şima mîyan de ya, mi xwu nêdîyo. Yo, heqîqeten mi ra zêdêtîye şima rê en xizmet bikiro, en fedakarî bikiro, wellahî mi nêdîyo. Ena wa ay ra ez vana, eger mi bidîyên, ez jî pîya şima tabî ew merdim bîn, ew merdim dima şî. Ina ay ra bi vatişî mexapên. Yo vano ez mela mexap, yo vano ez şêx a mexap, yo vano ez axa mexap, yo vano ez beg a mexapên. Yo vano nifûsî mi esto, hurmetî mi esto, çîk esto mexapên. Ez nîvana îlla şima bi xeyr min xeberê çoy ayn dawa nîkena. Ina çîk ez şima vana xeberê Homê yo. Xeberê Peyxamberê Homê ray Hezret Muhammed va. Hanê vana, başka çîk bîn nîvana. Qarşî dinyê şima nîvana. Qarşî tîcaret şima nîvana. Qarşî menfeet şima nîvana. Qarşî malatî çoy, şêxtî çoy nîvana. Hurmet kena, qarşî nîvana. Lakin ew ez şima rê vana, yanî vatişî ewamirê Homê yo. Vatişî ewamirê Hezret Muhammed o. O di ewamirê Homê de, merdim di rayê ewamirê Homê de şêro. Di rayê ewamirê Hezret Muhammed şêro, reseno seadet dinya axiret. Ina ay ra ez vana mi dima meyn. Wele şexsen mi dima meyn. Çira? Wexto gurê şexsî bo, mekirin. Çîko şexsî xwu rê vana, mekirin, ew nêwazena jî. Şima bena xusûsî nêxapînena. Ha, yo jî. Ino her kes vono. Inê cinî. Belê, însan temamî miletan. Pêr hurmet, yanî cinîyê yin, ha eger dînsiz bî, ha dîndar bî, çi bî ambazî mêrdeyê xwu di kenî, yewbînan ambazî kenî. O heq, huqûqî yin tê yewbînan o, hezê yewbînan têgêrên. Ma jî wazenî di dîn de cinîyê ma jî dîndar bo. Ambazî ma de bikiro, di limajî ma de, di îbadetî ma de, di namûs û şerefî ma de ambazî bikiro. Wa bizon. Çira wa dînî xwu bizon. Wa îtîqadî xwu bizon. Wa bizano şerefî, heysîyet namûsî xwu wa bizon. Çira wi ez keye de nîya, wi key mi do. Wi tutî mi pîl keno, terbîye wi dano ci. Wexto wi zana zê mi zana, wi jî beno yardimcî min, beno yew mallayêkî key xwu de, beno yew alimêkî key xwu de, beno yew murabbîkî key xwu de. Çira? Cinî lîr daîma dayê xwu ra zaf bonder bena, daîma hêtî dayê xwu do. O di bin terbîyê dayê xwu do. Wexto dayê minewer bibo, misilman û dîndar bibo, mutleqa ewladî jî ona benî. Ina ay ra ma çi yo, cuma çi yo, limaj çi yo, sunet çi yo, guna çi yo, xêr çi yo, zono. Ina ay ra yo jî ma daîma cinî û camêrd ma têmîyan dî, pêçe û çarşefî ma çin o. Ino ma ino pêçe û çarşefî xwu tebera nîkenî, ge pêçe û çarşefî ma camîyan de bibo. Nê, camîyan de xwu ra şar pêro ma hecî vînenî. Ma şî hecî Medîna, Mekke de. Eno ay yê çikî. Ma vînenî, cinî pîya camêrdan limaj kenî, cum'e kenî, hec kenî, şinî hec, di Sefa Merwe de, di recmê şeytan de, di her cî de ma cinî û pîya cinî û camêrdan ma têmîyan. Enka jî ma îta jî têmîyan bibî, ma hudud çi manayê esta? Nêbeno, heram o. Ena eşî çin o. Eno yo cehaletêk o. Eno cehalet xwu ra kê ma xerepno. Eno ay ra ez ay nêvan qebul nîkena. Wa cinî salih bo, wa cinî bizano dînî xwu, pîya camêrdan, pîya ma, ma mîyan de Homê rê îbadet bikiro, ma ra zêdêr Homê rê îbadet bikiro, hez bikiro, Homê xwu rê fedakarî bikiro, ma ra zêdêr têr dîn bizano, limaj bizano, her çî wa bizano, cahil nîbo. Cinî cahil bi xêrî ewladan merdiman çin o. Ena ez ay ra wazena cinî wa alim bo, dînî xwu bişinasno, wa bizan limaj senî beno, cum'e senî beno, wa bêr cum'e, wa bi nesîhet senî çi yo, Quran çi yo, wendişî Quran, wa her çî bizano, wa minewer bo, mukemmel bo, ma daîma nîyeno qelbî ma, yo cinîk bêr ma het rûş û bêr şima pêr hûn şima pêr ay. Çok çî ena asarîn nîyeno qelbî çoy, elel xusus ena camîyan de wext waaz û nesîhetan xwu ra nîyeno qelbî ma. Ben nêzan merdim camêrd û cinîya. Merdim bi xwu jî nêzan merdim camêrd û cinîya. Nika nêzana camêrd a cinîya. Ez en zana mukellefî bi îtaayê Homê xwu, peyamberê Homê xwu. Di hecî zaf merdim amên. Zaf hecî bî vatê ma nêzanê. Ez camêrd a, ez cinî ya. En cinî û ez camêrd a, yo ferqêkî nîyeno xîyalî ma. Yanî ay ra merdim musulmani bi, dîndar bi, ferq nî ew çan di îbadet qetîyen nîyeno xîyalî ma. Ino ma tebera mîyan yew bînan dî ma şinî kê yew bînan, tebera cinî ma gêreno serbest o, ma tedi qal kenî, tu xêr amê qisey kenî. Ino yasax nîyo. Lakin ina camî de çira gel bibi yasax? Camî de çira cinî gel pêçe berdi rîyê xwu? Gel çira çarşef bibi? Dane çi tebera nêkeno çira? Lakin min çarşefî çoy nêvato çarşefan berdên. Pêçan berdên. Min pêçey çarşefî çoy nêeşto. O memleket mi de mi nêdîyo ço çarşefî bi, pêçey bi. Camî de bi çarşef pêçe ama mi şîyo çarşef pêçe akerd. Ena çin ya. Ena zir a, ena yo îftirayêk yo, hesedêk o. Nêzano eqilî. Heram. Wa ço nêr camîyan ma. He, ma yenî camîyan ma kenî. Wa zikir kenî çira? Sebe. Îbadet kenî. Benda Homey xwu danî. Homey Teala en wezîfe da ma, bi en wezîfe pê ma biresî seadet, biresî selamet, ma rê îman virazî, ma rê şewq, ma rê heskerdişê Homê, îtaê Homê, fedakarîyê Homê, ma rê virazî. Bi ena şekil da ma, enge ena şekil nîbî, ma çira amênî îta pêser? Eger eno şewq çinî bi, eno heskerdişê Homê, peyamberê Homê çinî, çi gurê ma îta bi? Nê gurê mi îta bi, nê gurê şima îta bi. Ma partî nî, dawê partîyan bikî, şima bêrî goşdarî partîtî, ez partîya, partîyê mi ne, şima rê enkan çi çî ki asarîn çin o ku. Bi gayê partîyan şima bêrî îta. Manê partîyan jî îta çin o. Çira? Ena dawa musulman ya. Îslamîyet o. Her kes musulman beno. Her kes dînê xwu ra hes keno, serbest o. Her kes eşkeno xizmet dînê xwu rê biko. Her kes eşkeno ma mîyan de vindiro. O hezê ma tê bigîro, ma ra zêdêr şêro. Wextê ma ra zêdêr şi, ma vanî ma qirbanê tu bî, ma xizmetkarê tu bî. Ay ma nêvanî çira? Partî çin a, tu filan partî, filan çin a, çin a. Tu filan tabiî filan şêxî, mirîdî filan kesî, a çin a ma. Sirf ma tabî Homê. Ma tabî peyamberê Homê. Ma awamirê Homê wazenî. Ma awamirê peyamberê Homê wazenî xwu de biyarî ca. Kam bibo embazê ma, birê ma o, hezê ma o. Dawê ma tede çin ya, muxalifet ma tede çin o, duşmenatîyê ma tede çin o. Kam nêr an jî ma da. Ma xwu îslah bikirî. Ma xwu bikî layiqê îtaê Homê. Kîyanê xwu, ewladanê xwu, cinîyanê xwu ma bikî mutî awamirê Homê, mutî awamirê peyamberê Homê. Ma enê wazenî. Zobî ma nêazilên çoy. Kam se keno wa bikir. Kam di fikî xwu rê şino wa şêro. Kam çi mezheb şino wa şêro, ma mudaxile mezheb yin mucadele nêkenî. Lakin ma kamo bêro ma mîyan. Ma xêr amê, selamet amê. Ma eno xusus dawê ma çin o, yanî ma yin tenqîd nêkenî. Çira? Wi jî ebdê Homê yo, ez jî ebdê Homê ya. Ez jî mukellefê bi îtaê ewamirê Homê ya, wi jî mukellefê îtaê ewamirê Homê yo. Wi jî enka amo îta wezîfê cum'e û xwu rê nimaj keno. Ez jî amîya, wi jî amo, binaeleyh nê holêkî mi ser virazên, nê ê mi ser virazên. Çira wi qabê Homê amo, ez jî qabê Homê amîya. Yo wezîfeyêk o, mukellef ya. Ene cum'e bikirî, wi jî mukellef o. Amo îta, ene dawê mi çin a. Tu filan kes î, filan çî. Sebebê êr vînena tu mu'min î, musulman ê, mutî Homê, tu verî xwu da Homê, tu amê yo îbadetêkî Homê kenî. Homa qebul bikiro, Homa zê bikiro. Homa Teala şeref dinya axiret bido şima ma. Ay ma. Homa Teala ma û şima pêr naîlê lutf merhemetî xwu, naîlê şefaetî peyxemberî xwu bikiro. Homay Teala hedîsî qudusî de vat, قد وجبت محبتي للمتحابين في والمتباذلين في والمتزاورين في والمتباذلين في. Rehmetî min, af mexfîretî min, heskerdişî min, ay merdiman mi ser wacib beno, kam û qabê mi yewbînan ra hes bikiro. Af mexfîretî yin, heskerdişî yin mi ser wacib beno, kam û qabê mi yewbînan zîyaret bikiro. Heskerdişî min, af mexfîretî min mi ser wacib beno, kam qabê mi yewbînan îkram bikiro. Onî rindî bikiro. Mi jî waşt, qabê Homê ez şima zîyaret bikiro. Wa ez amîya, o qusura manê, ray xwu ser şina. Yanî nîyetî min ez şêrî, mi soz dawo Edenayîjan, ehlî eyalî xwu gerek ez roşan şima mîyan bikî. Ina ay ra ez lez kena şina, gerek şima qusur nêmon. O ina çira amayîş min, qabî yew dewêkî nîya, wextêkî bîn misaad înşallah yena. Her dew, her ke, ma her dew zîyaret bikirî, her ke zîyaret bikirî. Homa ya nesîb bikiro. Ay ra nika ma şinî, gerek şima qusur nîyanî. O, Homay Teala şima rê selamet, selametî îhsan bikiro. Yo çî ke ez şima rê vana, şima goşdarî bikirin. Çira? Gerek rojê 5 deqo. Şima nika vînên, etrafê şima çi felaket amo yin ser, yeno yin ser. Vanê şima Homay Teala in çend serr o şima afetan ra muhafeze kerdo. O verên zeman afetî şima zaf bi. Her çî rizqî şima werdên, hucûmî rizqî şima kerdên. Homay Teala inka rizqî şima yin ra muhafeze kerdo. Sirf ino serre ke şi, tikî rizqî ma kêm bi, sebeb nîyetî ma kêm bibi. Eger şima nîyetî xwu bixeripinî, nîyet şima hetî xirabî ya şêro, Homa hem dinya şima ra geno, hem axirete. Çira Homay Teala qudret û quwetî est. Şima rê rindî kerd. Şima her cîhetî şima rindî viraşt. O şima ena rindî dîya. Ena lazim o, gere şima ino qedr nîmetî Homê Teala gere bizon. Îtaê Homê, peyxamberê Homê de dewam bikirî, wa Homa dinyayî bido şima, axiret bido şima. Ena o nêbo şima vajê enê dinyê ma esto, ma axiret ca vardî, wellahî Homa şima ra keno. Yanî en keno, enê şima ew serrî verî jî nêvînê. Ina aye ra ma şima rê kere vana. Pîl xelîsyo de. Nika weka çin veng mi şîyen pêro şima. Ina enê rind dîqet bikirê, mana şina ha şina, şima rê vana. Şima rê vana, îtaê xwu de, di emelan şima ra wazena, dewamê nimajê xwu bikire. Muqîmî sela bê. Dewamê rizq û zekatê xwu. Ew Homa çî ki rizq dano şima, zekatê xwu bidê, pê xêr xêrat bikirê, di gunan de serf mekirê. Eger şima eno wir di di emel bi xwu de biyarê ca, Homay Teala dinyayî dano şima, axiret dano şima. Tira Homay Teala vono, kam eno wir di di emel tede mewcûd bo, mu'minêkî heq bo, mu'minêkî raşt, şehadetî musulmanîye yê dano. O yo jî vano, kam musulmane bo, Homay Teala, Homê Teala het derece esto. Lehum derecatun inde rabbihim. Homê Teala het qedr qîmetîn, xatirîn est, hurmetîn est, hem dinya hem axiret. Yo jî ef, lehum mexfiretun, yînî ef mexfiret est, ef û gunah est. We rizqun kerîm, yînî yo rizqêkî pankî helal, hîra, rehetî, selametî rizqî xwu ra vîneno, yo rizqêkî asarîn ci rê vira îhsan keno. Yo jî nesrun minellah, Homay Teala daîma yardim û nusretî keno. Vanê çi nîmetî rindî, bi ini di emelan Homay Teala îhsan keno. Ina ay ra in di emelê xwu ca meverdê. In emelanê xwu, nimajê xwu, yanî daîmî muqîmî sela bê, nimajê xwu daîmî bikê, ca mever. Şinî şima şinî ça, ca mever. Şima şinî kar, kes, şinî Edena, ray ra şinî, ça ra şinî, inî nimajê xwu ca meverdê. Ha, yoy. Ew rizqê Homê daw şima, heram serf mekên, helal serf bikên, zekat xwu bidên. Bi qasê halê xwu xwu rê xêr xêrat bikirin. Homê Teala va. Enê bikirin, şima naîlê lutf merhemetê Homê bên. O şima vînen, Homê Teala daîma heta çend serrî şima rindî o rehetî dano şima. Eye van emser jî ew par zerar jîyanî gina şima. Homay Teala emser hina elamet virazîyo. Ew zerar jîyanî şima don. Zêd zêd dano. Serê şima zaf weş şina. Şima memnun keno. Ene bêrên, xebere mi bigirin. Allah! Ha, nimajê xwu ca meverdên. O xêr xêratî xwu bikin. Rizqê xwu de helal ser bikin. Namûs muhafize bigirin. Bênamûsî terefdarî bênamûsî mebin. Wa namûs wa bibo. Çimkî mîyan çand ke etraf namûs nêmendo. Ma mîyan mando, mendo. Muhafize ma bikin. Ina tikî feta, in tikî, in hema tek tuk virazîyeno, vernî bigirên. Enî teref Homê rê çete virazîyeno. Ay bênamûs bêrê şima pêr kişin, yoy nêverda. Ina ay ra wa bênamûsî nêvirazî. Muhafize bikirin. Qîmet bidin. Wa Homay Teala dînî ma, îmanî ma, şerefî ma, namûsî ma muhafiz. Ha, ma jî bikî, wij bik. Ina.